All right. We just came back this last week from a trip to the Philippines. Við vorum að koma þessa viku frá Filipseyjum, frá ferðalagi Filipseyjum. So we're going to share what we did and why we felt it was so important to do what we did. Já, við viljum deila hér með ykkur hvað við gerðum og af hverju okkur fannst þetta svo mikilvægt að fara í þessa ferð. This is us in London. Þannig erum við í London. About to get onto the plane to Hong Kong. Á leiðinni í flugvél til Hong Kong. It was probably about a 24-hour trip for all of us. Þetta var svona 24 tíma ferð fyrir okkur öll. But before we begin, I'd like to ask Stefany and Kristiana why they wanted to be on this trip in the first place. And we get a tally íslensku. Áður en við höldum áfram allir biðja Kristianu og Stefany að segja frá þessari ferð. Or whatever. Ég var nýbúin að útskrifast og já, bara að leita eftir einhverju til að gera. Og ég var að spyrja Guð, hvað kemur nú? Og svo kemur Maxwell í desember og segir að það sé ferð til Filipseyjum, svona sjálfboðaliða ferð. Og ég bara strax sagði mömmu bara, þetta er það sem Guð að segja mér að já gera næst. Svo ég fór og það var bara besta skyndiákvörðun sem ég hefði einhvern tíma tekið. Eða svo stuttum tíma. Mér hefur alltaf langað að vera trúbeð þegar ég var stór, svo ég held að þetta væri svona góð opportunity. Tækifæri til að bara prófa það og sjá hvernig það væri. Okay. Right, so we flew eventually into Manila, which is a very large city. Og þarna flugum við að lokum inn til Manila sem mjög stór borg. And then we took another plane to an island to the south called Negros. Þarna tókum við aðra flugvél til eyju sem í suður Filipseyjum sem heitir Negros. Which is where Judel was born. Og þar var Judel fædd. And everyone is just like Judel. Og þarna líta allir út eins og Judel. It was quite a revelation to me. Þetta var þó nokkur opinberun fyrir mig. How was it to be home? Hvernig var að vera komið heim, Judel? It's always good to be home every year. Alltaf gaman að koma þangað hverju ári. And especially when going for a mission trip. Yes. Sérstaklega þegar við förum í trúboðsferð. Judel wasn't going to come. Judel ætlaði ekki að koma með. And then at the last minute she said, I have to come. Svo sagði hann á síðustu mínútu, ég verð að koma með. And I didn't quite understand why. Ég skildi ekki alveg af hverju. But having been there, I now understand. En eftir að hafa verið þar, þá skil ég það. Yeah. So this is the group that we were with. Þetta hópurinn sem við vorum með. We joined a larger group from Forest Lake Academy in Florida. Og við fórum inn í þennan hóp frá Forest Lake Academy í Florida. And there's Maxwell. Who I have to say, I didn't really understand what Maxwell was doing. Ég skildi ekki alveg hvað Maxwell var að gera þarna. And of course Judel can't say this. Og Judel má ekki segja þetta. But he is doing an astonishing job. En hann að gera stórkostlegt starf. And he does it completely free. Og hann gerir það alveg ókeypis. He's not paid at all for his work. Hann fær ekki laun fyrir starfið. I'll explain a little more as we go along. Skal útskýra aðeins betur fyrir ykkur seinna. Okay, the first Sabbath and weekend, we were all together essentially to recover from our jet lag. Já, fyrstu helgina, fyrstu kvöldan, þá vorum við bara öll saman að reyna að jafna okkur af tímavillunni. So we spent some time talking and doing some activities together on the Sabbath. Þannig að við vorum bara að spjalla og verja stund saman að gera fara alls konar leiki.
Yep, that's us. Þarna erum við. And do you notice who else is here? Sjáu þið einhvern annan þarna sem þið kannist við? Does this? Here. Hver er þetta? Örvar, where are you? Yeah, there he Örvar, is. hvar ertu? So, No. he knows who that is. Örvar þekkir þessa konu. She flew over from Cebu for the Sabbath to meet us there. Hún flaug frá eyjunni Sabú til að vera þarna með okkur á hvíldardegi. That's Macy, who was with us a few months ago, and she's hopefully coming back. Þetta er Macy sem var með okkur sem mun vonandi koma fljótt aftur. For the children in the audience, what is this? Krakkar, þið sem eru hérna inni, hvað er þetta? Hvað? Leðurblaka? This is, there they call them flying squirrels. Þarna eru, sko, Flying fox, sorry. leðurblökur eru kallaði þarna fljúandi refir. Flying squirrels. I'm sure they call them flying squirrels somewhere. These are fruit bats. Þetta eru leðurblökur sem að nærast á ávöxtum. And they are very big. Það eru mjög stórar. And there are some, I think there's some hanging up in the tree there. Þarna hanga tvær í trénu. These bats don't actually use sonar. Þessar leðurblökur nota ekki sónar They just eða have hljóð. very big eyes. Þeir eru bara með mjög stór augu. Yep, we were at a butterfly garden there. Þarna vorum við í fiðrildagarðinum. And really beautiful kingfisher. Þetta heitir kingfisher, ég veit ekki hvað það heitir á íslensku, rosa fallegu fugl. And there's someone riding a caribou, or caribou as they say there. Þarna er einhver sem að ríður á, ég ætla bara að kalla þetta uxa. This is, what was it like getting to the school? This is how they went to school, either on this or in the back of a truck. Svona fóru þau í skólan, annarkvort í þessu eða á einhverjum svona vörubíl. Já, það var mjög gaman. Það var mjög gott að fá svona vindurinn til að kólna maður niður. Og já, það var mjög gaman að sjá allt og fólk var mjög svona kind með okkur. Kærleiksríkt. This is the main building of the school. Þetta er aðalbygging skólans. And this is, Maxwell built this. There was nothing there before. Maxwell, hann byggði þetta, var ekki þarna áður en hann kom. Here is other bits of the school, so you can see where we spent our time. Þarna sjáum við fleiri hluta af skólan, þannig að þið sjáum hvar við verðum tíma okkar. This is where we had our worships in the morning. Þarna höfðum við okkar helgistund á morgnana. And on the basketball court we had meetings in the evening. Og á körfuboltavellinum vorum við með fundi eða samkomur í eftirmiddaginum. And it was very, very hot. Það var mjög heitt. Very hot. It was about 32 degrees and humid. Það var 32 gráður og rakt. This is the opening night. Þetta er byrjun á kvöldið. Tell us, Kristiana and Stefany, a little bit about the opening evening. Kristiana og Stefany, segja okkur aðeins frá þessu. Þetta var mjög bara skemmtilegt að hitta krakkana fyrst. Þau voru alltaf svo glöð og kátt og þau velkomum okkur með svona hálsmenn sem þau höfðu bjuggu til úr kókosnetum og skeljum og þau dansuðu fyrir okkur og gerðu alls konar. Það var svo flott að sjá. Okay, we had morning worships. Og við vorum með samkomur á morgnana. Tell us a little bit about what we did there, Segðu okkur Stefany. aðeins frá því, Stefany. Já, á hverjum einasta morgni þá fórum við saman og sungum lög og vorum að fara yfir sögur, til dæmis Ruth og Joseph og bara svona alls konar sögur til að koma
hugmyndin sem við vildum fara með til krakkana. Og við vorum að tala til dæmis courage, hvað það? Hugrekki og integrity, Hvernig segir maður integrity? Bara siðgæði eða heiðarleika? Já, og líka ást og fyrirgefning og já, það var okkar megin atriðin sem við vildum fara með þetta í þessari viku. Yeah, so we were looking at identity in Christ Yeah. and the qualities to reveal Christ in the world. Svo við vorum að leita að einkennum Krists og þeirri lyndsengu sem hann hefur til þess að geta boða það út til annara. What are you doing here? Hvað ertu að gera þarna? Já, næsta dag þegar við vorum komið með sögunni, þá þurftum að spyrja þig hvað voru að muna frá daginn í gær. Svo ég var alltaf að spyrja krakkana hvað var textin frá Biblíunni sem við lásum í gær og hvað var þeman sem var í gær og svoleiðis, og svo vorum að gefa þeim svona gjafir, svona prize á endanum til að motivera, til að fylgjast með og já. Yeah, this is Dr. Chang, who was with us. Þetta Dr. Chang sem var með þeim. And he was sharing a health nugget every day. Hann var að deila með fólki punkta varandi heilsu. He expanded my mind, my understanding of what health nuggets are about. Og hann opnaði fyrir mér hvað svona heilsupunktar hvað þeir snúast. Because he was talking about addiction to your screens. Hann var að tala til dæmis það að vera háður skjánum. And everyone is completely addicted to their phones. Það allir háður símanum sínum. There's some more and the ukulele group. Og þarna einhver hópur með litla ukulele gítara. ITAG. Já, ITAG. Það var eftir worship, samkonan sem var á hverjum einasta morgun. Svo fórum að tala þessi þemum þar og fara dýpra í það heldur það sem við vorum að gera allir saman. Og þá gátum hlusta á söguna frá krakkana ef þeir vildu deila það með okkur og koma með punta frá okkur. En já, þetta var svona persónuleg stund með hverjum einasta krakka. Og sumir, já, voru, þetta svo vandamáli sem þeir hafa eru svo stórt en á sama tíma þeir reyna ekki að pæla í það og eru bara mjög hamingjusöm. Meira en ég, kannski. Do you want to give some examples? Já, en svo þegar við vorum að tala forgiveness, fyrirgefning. Og við vorum að tala hversu erfitt stundum að fyrirgefa öðrum. Við stundum hugsum að þeir eiga kannski ekki skilið að fyrirgefa. Þessi mannski á ekki skilið að við fyrirgefum því þetta. Við erum að gera þeim greiða stundum. Fólk hugsar stundum svona við. Svo við vorum að kenna þeim hvað hugmyndin með fyrirgefning. Það ekki út af mannskjan sem við erum að fyrirgefa, heldur okkur sjálfum. Og já, þetta snerti mjög mörg í hópinn. Þetta var eitthvað sem mjög margir voru að díla við í þessi skóla, bara allan í hópinn sem við vorum með. Yeah. Just in we were talking about anger. Í litla hópnum okkur voru að tala reiði. And one of the little girls said, I'm really, really angry towards my father. Ein af litlu stelpunum þarna sagði ég mjög reið gagnvart pappa mínum. Because he left our family. Af því að hann yfirgaf fjölskylduna. Another day we were talking about fear. Og annan dag voru að tala ótta. And one of the girls started to cry. Þá byrjaði ein stúlkan að gráta. Because she said, I fear that my parents won't love me and they'll just leave me. Ég óttast það að foreldrar mínir munu ekki elska mig og þau munu yfirgefa mig. And these are small kids carrying a lot of burdens. Og þetta litli krakkar sem að bera þungar byrðar.
And so it was good to be able to pray together every day in our Mjög group. gott að geta beðið saman á hverjum degi í hópanum okkar. Then we also, after the ITAG time, we did classes. Og eftir í-tag-tíma þá vorum við með kennslustundir. Tell us about the classes. Segðu okkur það. Já, þetta var svona einhvers konar svona þemadum, svona open house og það var mismunandi tímum eins og til dæmis crafts til að gera hlutir með hendur. Svona föndur Já, tímar. föndur og líka íþróttum og ukulele class og það var annan tónlistartíma og svo var líka bara það var CPR class. Já, First svona aid. First aid class. endurlífgunar kennsla. Pointið við þetta var bara að kenna þeim ný hlutum og kenna þeim að gera þetta sjálfur, ekki að það þarf alltaf einhver að vera þarna til að þeir þurfa að gera hlutirnar. Do you want to say anything about your class, Jana? Já, ég var með hóp að kenna ukulele, við vorum með 2 hópa, svo einn hópur kom fyrst til okkar og við kendum þeir smá ukulele og svo kom annar hópur og við kendum þeim að spila og þau hafðu svona mikið svona passion. Ástríðu. Já, fyrir það og þau vildu bara spila meira og sko eftir hádegi þá var svona frjálst, þá mátti fara hvern hóp sem mátti fara í og mjög margir fóru í ukulele hópinn og þetta minnir mig á eitt vers sem er í Markus og Guðspjalli 12 vers 11 og það stendur á ensku This is the Lord's doing and it is wonderful to see og það var í alveg svo fallegt að sjá og þetta var ekki bara að þau vildu spila heldur þau vildu líka lofa Guð með að spila og syngja að því þau sungu stundum morguninn svona í morgunbæninni og þau fannst það svo gaman að syngja og lofa Guð. Hvað var aftur versið sem þú varst að lesa? Og það var Markus og Guðspjalli 12 vers 11 This is the Lord's doing and it is wonderful to see. Þetta eru verk Drottins og undursamlegt það í augum vorum. Right, yeah, this is one of the evening programs that we were doing. Þetta eitt af þessum kvöldsamkomum sem við vorum með. And then we had a visit. The school that Maxwell is running does from grade 6 to 10, 11. Skólinn sem að Maxwell rekur frá aldri 6 til 11. Next door there is a government school that goes from grade 1 to 6. Og þar nálægt skóli á vegum ríkisins sem að fer frá 6 ára til 10. Já, fyrsti bekk til sjötta bekk. And there are about 500 kids in this school. Þar eru 500 börn í skólanum. So they did a program for them in the afternoon. Svo þau voru með einhvers konar samkomu fyrir þau á kvöldin. Explain what you're doing here. Útskýrðu fyrir okkur hvað þú ert að gera þarna. Já, við vorum að segja sögu frá þegar Daniel var sendur í ljónagryfjuna og hún var að segja mér frá sögunni og ég vissi ekki neitt á þessu. Þetta var bara svona samtal á milli okkar og þetta var bara að við mætust einhvers staðar í götunni og hún var að segja mér frá þessu. Og svo í lok sögunar þá höfðum við svona á ensku kallast þetta trust fall
Þá við bjóðum einn nemanda til að koma og treysta okkur að detta. Að því sagan var að treysta Guð. Þú veist, Daniel treysti Guð að hann myndi senda engil að bjarga honum. Svo við bjóðum einn nemanda til að treysta okkur og hún myndi detta aftur baka og við myndum grípa hana. Og já, og þannig, já. Okay, well, you both were in the classrooms. Og já, Þarna voruð þið í kennslustundunum. vilt þú? Já, við vorum að kenna litlum, þegar við fórum í þessi skóla að heimsækja þau, við vorum að kenna þeim að tannbursta sér tennurnar. Svo eftir að allt prógrammið var búið, þá fórum við tannbursta til að gefa öllum krökkunum í skólanum. Og já, það var það sem við vorum að gera. Og líka, já, tannkrem. The area in which the school is built is in a poor fishing area. Skólinn byggður á svæði þar sem eru fiskimenn, fátækir fiskimenn. The sea is down there. Þarna hafið, þarna lengst. But next door, there is a little island. En þarna rétt hjá lítil eyja. And one of the afternoons, we all went across to the island. Og eitt eftirmiddegi þá fóru þarna yfir á þessa eyju. And maybe you guys can tell us a little bit about that trip. Þið getið kannski sagt okkur eitthvað frá þeirri ferð. I think you're there somewhere on this boat. Já, ég þarna með hendina svona. Já, þarna hún. Já, við þurftum að fara í þessi litlu eyju sem var bara pingu lítið. Það var mjög lítið eyja. Og við fórum að heimsækja krakkana í í skólanum sem í þessari eyju. Og þarna krakkarnir sem ég var með. Og við vorum að kenna ný lög og hvað meira. Og vorum líka að gefa tannbursta. Já, og líka vorum að gefa tannburstaprógrammið og gefa þeim. Og þá vorum við að syngja lag backwards, já. How is that called? Yamanaki. The song, how is it called? Forward, back. Yeah. The side one. Yeah, love lifted me. Það tókst á. En já, krakkarnir, þeir voru með svo mikið, þeir voru svo hamingjusum að sjá okkur og þeir voru bara, það var bara svo gaman að sjá hversu vel þeir voru að fylgjast með. Og já, þetta það sem við vorum að nota til að kenna þeim að tannbursta sig. Þessi krokodíll var með alvörunni tendur, bara human teeth. Og það var mjög smá scary að sjá þetta. Okay. Já, og svo fórum við að heimsækja húsum og að biðja með þeim. Og þetta eru bara örugglega 70%, 90% af húsum sem við fórum í. Og næstu í alla stað sem við fórum, húsin voru svona. Og já, það var engin gólf og þakið var eins og þið sjáu á myndinni og það var engin þurrkara eða neitt svoleiðis. Svo fötin hengur bara á einhvers staðar. Og þeir voru bara mjög hamingjusum með lífið sitt og maður hugsar tilbaka og sér bara að þótt skiptir engu máli hversu lítið þið hafðu, bara hvernig þeir liðu inn í sig, það var eitthvað guðlegt því það var mjög erfitt fyrir okkur að fara að búa hana allt í einu en þeir voru bara þeir vissu ekki betur, svo þeir voru ekki að missa að neinu. Yeah. It really emphasized to me again how happiness does not come by having things. Það benti mér á það að hamingjan kemur ekki með því að eiga hluti. But really about the relationships that we have. Heldur snýst þetta þau tengsl sem við höfum við aðra.
We saw a lot of very, very happy people Við sáum mjög mikið af mjög hamingjusömu fólki who had absolutely nothing sem áttu akkurat ekki neitt. in terms of material things. Hvað varðar efnislega hluti. But there was a lot of joy. En það var mikið gleði. And I think having grown up in a country similar to this, Og að hafa alist upp í landi svipað á þessu, it reminded me of what is truly important. það myndi mig á hvað í rauninni mikilvægt. And often the things that we spend our money on and the things that we talk about are not important. Og það myndi mig á að hlutirnir sem við verjum peningum okkar í ekki mikilvægt. So here's one of the ukulele groups singing in one of the homes. Þarna einn af ukulele hópunum að syngja inn í einu húsinu. And then, this is coming back in one of the boats. Og þarna erum við að koma tilbaka á einu bátunum. Því það eru krakkar sem eru í þessari eyju sem fara í skólanum í Kínaeyju. Svo þeir þurfa að taka svona bát, ég veit ekki, bát og til að komast í skólanum og síðasta bátinn fer tilbaka klukkan 7 kvöldið. Svo við vorum oftast að gera svona activities bara seint svona 6-7 svo þeir gátu sumir ekki verið eftir. En svo var Maxwell að bjóða að vera eftir í skólanum og sofa þar svo þeir þurftu ekki að fara tilbaka. En það var eitt kvöld sem við vorum að sýna mynd frá Joseph lífið hans. Og það var hópur af krakkum sem vildi vera eftir en vildi ekki sofa í skólanum þann kvöld. Þeir þurftu að fara tilbaka heim til sín. Svo það voru 5 krakkar og einn af þeim, það var þekktur til að vera mjög svona troublemaker en klukkan var orðin 8 og svoleiðis og bátinn var hinum megin við Kína litla eyjunni og það örugglega svona, ég veit ekki, halva kílómetra synda hana á milli, minna eða eitthvað. Svo hann, þessi litli strákur sem troublemaker fyrir skólanum. Óþekktur, já. Og hann syngdi alla leiðina, náði bátinn og kom með hana tilbaka svo að vinir hans myndi ekki þurfa að synda hana og svo það sýnir hversu mikið, ég veit ekki. Okay, on the last Sabbath afternoon, we went into the homes of the students that were around the school. Did you say the last? Last Sabbath. Já, síðasta kvöldardaginn þá fórum við á heimili nemandana. Okay, no, it wasn't Sabbath. Nei, þetta var ekki á kvöldardegi, afsakið. Thursday. It was a Thursday. Fimmtudegi. It was all like Sabbath. Þetta leit allt út eins og kvöldardagur. Thursday afternoon, we went into the homes of the students who come from around the school. Já, við fórum inn á heimilin nemandana sem að koma þarna úr nágranninu. And it was quite remarkable to see where these children were coming from. En það var mjög merkilegt að sjá hvaðan þessi börn voru að koma. And I think for myself, one of the most important things that I saw Og fyrir mig eitt af því mikilvægasta sem ég sá was the power of the gospel in the lives of the children. Kraftur fagnaðar erindisins í lífum barnanna. The very first night I was talking to the kids about why is this school so important. Og fyrsta kvöldi verið að tala við börninu það af hverju þessi skóli væri svona mikilvægur. And they just started talking about how this was the place where they got to know who God truly was. Og þau fóru að segja að þetta væri staður þar sem að þau fengu að kynnast því hver Guð væri. And it was truly inspiring to listen to their testimonies about what God had done in their Og lives. þetta var mikill innblástur að heyra þau tala það hvað Guð hefur gert fyrir þau í þeirra lífi. The gospel really does have extraordinary power to transform lives. Og fagnaðar erindi hefur svo sannarlega mikinn kraft til þess að umbreyta lífum.
This was the last evening. Þetta var síðasta kvöldið. Maybe Judel, do you want to talk a little bit about this? Júda, Yeah. vilt þú tala eins þetta? Because my husband is so generous, so he gave me his cough as well. Já, maðurinn minn hann svo gjafmildur og hann gaf mér hóstan sinn líka. Gavin was talking about those students who has been transformed, Gavin var að tala þá nemendur sem hafa umbreyst and the same students who came to me og sömu nemendur komu til mín on that last night, þetta síðasta kvöld. and he was so proud telling me that he has been part of the honors list. Og hann var svo stoltur af því að vera á lista, svona heiðurslista In the public school, attending college. í ríkisskóla, menntaskóla. Yeah. And then others group as well of these 13 college students. Og I didn't understand. Part. Another. Hluti af þessum 13 menntaskólanemum And they came to me and talked to me, komu til mín og töluðu við mig, very happy. mjög hamingjusöm. And they are the first batch of our college students Og in það- this area. Þetta fyrsti hópurinn sem fer frá þessu svæði á okkar vegum í menntaskóla. And they were thanking God, as Gavin was telling, Og þau voru að þakka Guði fyrir, alveg svo Gavin var að segja, and very grateful for what has been done for them. og mjög þakklátt fyrir það sem hefur verið gert fyrir þau. Without any complaint, somehow I've sensed something that I should ask them about their challenges. Og á þess að þau væru neitt að kvarta, þá ákvað ég að spyrja þau þau vandamál sem að stæðu fram fyrir þeim í dag. I saw in their eyes that there's something wrong. Ég sá í augum þeirra að það var eitthvað að. So they started telling me about their challenges. Þannig að þau fóru að segja mér frá erfiðleikum sem þau þurfa að horfast í augu við. And that's very unusual Það frekar óvenjulegt. because, as Gavin was saying, that we are always so happy. Og það var frekar óvenjulegt því að þetta fólk mjög hamingjusamt. So one that struck me was he said, I have been going far away from God, Og eitt sagði, ég hef verið að fjarlægjast Guð mikið. and it hurts me a lot. Og það særir mig mjög mikið. And he started crying so loud, crying and crying, literally. Og byrjaði að gráta hástöðum. And I, of course, embraced him and told him that we are all here for you. This is a support group. Og ég faðma hann og sagði, við erum hér öll fyrir þig. Þessi hópur stuðningshópur fyrir þig. And I reminded them that you have to remain in Christ, Og ég myndi þau að þau þurfa að vera í Kristi. as it is written in John 15:4 and Eins og 5. stendur í Jóhannes Guðspjalli 5:4. And after that, we prayed for them. Og eftir þetta báðum við fyrir þessum hóp. But there was one thing that I noticed. En það var eitt sem ég tók eftir. Nobody has mentioned about money problems Enginn hafði minnst á fjárhagsvandamál or any material things that they are lacking. eða einhvers konar skort af efnislegan skort. Either that they don't have either food to eat, Hvort sem þau hefðu mat að borða or they just have to walk to school if they're coming from the other island. eða hvort þau þurftu að gangi í skólan eða eru að koma frá annarri eyju. And I commended them for that. Og ég hældi þeim fyrir það. That indeed God has changed their lives Að Guð hefði svo sannarlega breytt lífum þeirra because they have not seen the hardships that they have, af því að þau hefðu ekki séð erfiðleikana sem að þau hefðu. but they were thanking God for what they have. En þau voru að þakka Guði fyrir það sem þau hefðu. Again, I'll repeat it. Ég ætla að endurtaka þetta. They were not complaining of what they don't have, Þau voru ekki að kvarta undan því sem þau hafa ekki, but they were praising God for what they have. heldur lofa Guði fyrir það sem þau hefðu. So that was the most thing that touched me when I went back there. So I always like to go back to get some lessons from it. Þannig að það var það sem að snerti mig sem mest og þess vegna vil ég alltaf fara aftur því að það er svo gott að finna þetta. Just a few minutes before that happened, Nokkrum mínútum áður en þetta gerðist I was talking to a girl
var ég að tala við stúlku who had come to me a little bit earlier sem hafði komið til mín aðeins fyrr with profound brokenness in her life. sem var niðurbrotin í lífi sínu And she says, what I have been experiencing has hurt me so much. og það sem ég hef verið að upplifa hefur sært mig svo mikið And I don't know what to do. og ég veit ekki hvað ég á að gera. And so I shared from her, from the Bible, what God can do, the possibilities. Þannig að ég deildi með henni úr Biblíuna það sem að Guð getur gert. I had to go away for supper and then came back and we continued the conversation. Svo fór ég í kvöldmat og svo kom við og hittist við aftur eftir á. And then I said to her, from what I said at the beginning, what do you think? Frá því sem ég var að segja upp á því, hvað finnst þér? And her eyes sort of lit up. It's like, wow, God can forgive me and I can see him in heaven. Og þá sagði hann, vá, Guð getur fyrirgefið mér og ég get fengið að sjá hann á himnum. And I said to her at the end, I said, listen, you know, I can't really help you. Og ég sagði hann í lokin, ég get í rauninni ekki hjálpa þér. I can tell you what God has said, but you need to ask God for yourself. Ég get sagt þér hvað Guð segir, en þú þarft að biðja sjálf Guð að And hjálpa. it was quite moving Það var mjög, snerti mig mjög to listen to this 14-year-old girl að hlusta á þessa 14 ára stúlku pouring her heart out with tears og gaf hjarta sitt for með tárum God to come and change her heart and life. svo Guð geti komið og snert hjarta hennar og breytt lífi hennar. But also at the same time it being tears of joy because she knew God was going to do something. En þetta voru líka gleðitár því hún vissi að Guð gæti gert eitthvað. This is about the last photo. Þetta með síðustu myndunum. Everyone was crying, yes. Steffi's already crying thinking about it. Allir að gráta þarna. What was it like on this night for you both? Hvernig var þetta kvöld fyrir ykkur tvær? Þetta var, okkur fannst það mjög leitt þegar við fórum. Af því við vorum svo góð vinir við hvort annað, af því við vorum búin að vera að leika og tala saman og mjög margir okkar fóru að gráta eins og Steffi og þetta var mjög leitt af því sko, já, we were very svona close. Við vorum mjög náin. Þetta var svo gaman að vera með þau og já, þetta var svo gott upplifun og hérna eitt sem gerðist þegar við fórum aftur í svona eiginlega hóteli okkar, þá voru nokkrir nemendur sem komu. Held það fram. Já, sem nokkrir nemendur sem komu að því þau vildu svo mikið, þau vildu ekki segja bless, þau vildu segja bless aftur. Svo þau löpuðu alla leiðina í hóteli okkar og segja bless við okkur og fóru að gráta. Og svo fóru aftur heim og svo fengu martræðir að þau myndi aldrei sjá okkar aftur og þau myndi aldrei segja bless við okkur aftur. Svo þau vaknaðu klukkan 3 morguninn, löpuðu alla leið aftur og biðu þangað til klukkan kannski 6, 7 bara til að segja bless við okkur öll. Og þau fóru bara að hágráta og við feðmum þeir nokkur sinnum og svo þurftum við að fara og okkur fannst það svo leitt en allavega þau myndu eftir okkur og þau sagði þau myndu aldrei gleyma okkur að því það sem við höfum gert. Steffi, Kristiana and I, on the way back, stopped off for 14 hours in Hong Kong. Steffi, ég og Kristiana stoppum í Hong Kong í 14 tíma. We walked 14 kilometers in 14 hours. Gengum 14 kilometra á 14 klukkutímum. 16. 16. Our feet were burning. Fæturnir okkur voru alveg búnir að vera. But the reason I put this up was because Ástæðan fyrir ég setti þetta hérna á mynd. It was quite striking suddenly moving into a different culture. Það sló mig að koma inn í ólíka menningu.
and seeing the hardness that materialism brings to people's faces. Og sjá hvað allt þetta, þessi hörnun í andlitum fólks þegar það kemur inn í efnishyggju heiminn. These are some of the most expensive buildings in the world. Þetta svona með dýrustu byggingum í heimi. And people here don't really need God. Og hér þarf fólk ekki mikið á Guð að halda. They think. Halda þau. Or on the other side, we went into a temple. Á öðru stað þá fórum við inn í musteri. Where they are worshipping actually two gods. Það var verið að tilbiðja tvo guði. That actually are supposed to help people with their studies and their work opportunities. Sem á að hjálpa fólki með atvinnutækifæri og með menntun. And to see people actually going in and bowing down and praying to these gods Og sjá fólk fara þarna inn og beygja sig frammi fyrir þessum guðum var. But of course, whether it's in the Philippines or Hong Kong or here or whatever, Hvort sem við erum í Filipseyjum, Hong Kong eða hvar sem this Bible verse I think is really important. Þá þetta biblíuvers mjög mikilvægt. The people living in darkness have seen a great light. Að fólki sem í myrkri sat sá mikið ljós. And that is our task, to bring light wherever there is darkness. Og þetta okkar verkefni að bera ljós þar sem myrkrið As all of us here. Öll okkar hérna. One final text. Loka textar. Kristiana, are you going to explain this a little bit? Ætlar þú útskýra þetta, Kristiana? Ég ætla að segja þetta ensku. Ég ætla að segja þetta ensku, ég ætla að þýða þá. It was at the end of the trip. Í lok ferðarinnar, When we came home, þegar við komum heim, then I remembered this verse, þá myndi ég eftir þessum biblíuversum. which is, let your light shine before others, Þér eru ljós heimsins, that they may see your good þannig lýsir ljósið meðal mannanna þið sjáu góð verkiðar and glorify your Father in heaven. og vegsa með föður yðar sem á himnum. So we didn't go there just so we could have, so maybe it's just like we're having a great time and it's just fun, just for us. Við vorum ekki bara að fara þarna til þess að hafa gaman og bara fyrir okkur. We were glorifying God by helping the children. Við vorum að gera Guð dýrlega með að hjálpa börnunum. Not to glorify us, but we were trying to glorify God and praise His name. Að ekki líta til okkar heldur til Guðs. That's how we felt so good, because we had actually glorified God through this. Þess vegna leið okkur svo vel að því við höfðum gert Faðir okkar í himnum dýrlega. So it felt such a good feeling when we came home. And Já, okkur leið vel þegar við komum heim út af því. Any final thoughts? Einhver loka orð? Ég græti mjög mikið. Já, ég ætla að fara að þýða. En já, þetta var magnað að sjá þetta. Ok. En já, ég myndi ekki mæla, já, það ekki orð til að lýsa þessu. Og ég mæli með að allir einhvern tíma þið hafið tækifæri til að gera þetta, Þetta mjög gott svona life experience einhvern veginn og kennir maður mjög mikið. Eins og hann var að segja hvað mikilvægt í lífinu og hvað ekki. Og ég gréti í örugglega svona 3 tíma eftir að ég fór frá krakkanum. En það bara því maður sér ekki svona góð samband. Það svo sjaldan að maður sér að maður kemur til einhvers staðar og maður fær svo mikið ást frá því einhvers sem þú þekkir ekki neitt. Og það snertir mig mjög mikið. Svo já, ég bara, ef ég get farið næsta ár, I'm making my bag, so I'm already there. Því þetta eitthvað sem ég myndi alveg vilja upplifa aftur, eins oft og ég get. Já. I forgot to tell you Ég glemdi að segja ykkur frá því that we have 2 college graduates. Að við erum með útskriftarnema frá þessum menntaskóla, háskóla, college, menntaskóli,
Háskóli, ekki? Háskóli. And they both are going to be working for us in the school. Og báðir ætla að vinna fyrir okkur í skólanum okkar. Their lives are changed, Líf þeirra hafa breyst and the next generation for their lives are changed as well. og næsta kynslóði þeirra lífi líka breytt. And we will meet them and see them next school year. Og við munum hitta þá næsta ár. So this is the first trip to the Philippines. Þetta fyrsta ferðin okkar til Filipseyja. I think it's really important. Ellen White says something about churches that send money overseas. Það mjög mikilvægt að Ellen talar þetta að þær kirkjur sem senda pening til útlanda. She says that the churches who send money for foreign missions, Að þær kirkjur sem senda pening fyrir trúboð í öðrum löndum, God will bless Guð mun blessa þær kirkjur. where they are at home. Þar sem þær eru heima And I í think, heimalandinu. I think even more so when we are able to take that opportunity to go and make a difference and see something that's very different from what we experience here. Og það líka frábært að geta farið og séð það sem ólíkt og geta gert eitthvað gott. And to remember that, we are just a few privileged percent. Við erum bara mjög fámenn forréttindahópur. And there's a very wide world that is greatly in need, not just of money, but of the gospel. Og það stór hópur þarna utan sem mikill þörf, ekki bara fyrir peninga heldur fyrir frelsunar áfram Krists. Síðasta orð. We came with some documents. Við komum með eitthvað Sponsorship forms. For efni. sponsorship forms. Já, við erum með svona eitthvað svona eyðublöð fyrir þá sem vilja styðja við þetta. Yeah, so we came with a couple. So if you want to sponsor a child from the SonShine Christian Academy, then you can, and you can just talk to either Judel or... Já, þið getið, ef þið viljið styðja við barn hana á þessu svæði, þá getið tala við hana Judel. Yeah, Maxwell oversees about 700 students in the Philippines. Maxwell hefur yfirumsjón með 600 nemendum. And about 2,000 or so in Pakistan. Og 2000 í Pakistan. And it costs about $30 to sponsor a child that deals with what they need and the needs of teaching in the school. Per month. Per month. Já, $30 á mánuði sem hvert barn þarf til þess að geta mennta sig og fengi fæði og klæði. Yeah. Okay, well, thank you very much. Takk hérlega fyrir. And we look forward to seeing you next year. Hlökkum til að sjá hver næsta. That is spurning. These two were planning it already when we were still in Manila. Þessi voru að skipuleggja þegar við vorum í Manila til næstu ferð. I guess the possibilities are varied. Maxwell would like to see a group from Iceland go next Easter. Maxwell myndi gjarna vilja sjá hóp næstu páska, this Easter. Páska á næsta ári. Yeah. And to run a VBS there. Og vera með, hvað sem það nú VBS, Vacation Bible School. Já, svona biblíuskóla í sumarfríi, sumarbiblíuskóla. Yeah. But perhaps I should just say as the very last orð. Síðustu orðið mín, hvernig vera þau. Please pray for these children Biðið fyrir þessum börnum. That they may be great ambassadors for God in the world. Að þau megi vera erindrekar Guðs í þessum heimi. Thank you.